Parlamentu Nasionál ezije Ministériu Saúde atu halo transferénsia pesoál médiku ba postu seluk, nune'e pasiente sira bele hetan lalais atendimentu. Liuhusi plenária segunda-feira semana ne'e, deputadu husi bankada CNRT, Gabriel Soares levanta asuntu ne'e, tanba durante ne'e médiku barak liu destaka de'it iha Hospital Nasionál Guido Valadares, enkuantu postu saúde sira seluk, povu kontinua halerik ba atendimentu saúde. Liuhusi Ministériu Saúde, favór atu identifika fali ita-nia alin sira medisina, balu, la'ós hotu-hotu. Sira halo transferénsia, muda hotu mai iha Guido Valadares, i halo health post, i halo sentru saúde sira iha ita-nia postu administrativu sira, balu mamuk, povu halerik. Atu bá konsulta, susar tebes. Iha, señór Vise-Ministru, ita bele cek iha Guido Valadares, Hospital Nasionál Guido Valadares. Ita bele hetan iha ne'ebá. Pesoál medisina hira maka balu mai husi postu administrativu, ou health post, ou sentru saúde sira, agora sira iha hotu Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha kraik povu presiza. Tanba momentu bá eskola, ne'e identifika katak sona katak tau iha health post, tau sentru saúde sira, kada sentru saúde ida, medisina ne'e ida. Mas agora tanba sá maka halo transferénsia mai hotu tiha fali iha Guido Valadares, i husi povu iha kraik ne'e sofre. Pasiente susar atu hetan tratamentu. Ida-ne'e ami husu para governu, liuhusi Ministériu Saúde, favór halo cek ba iha situasaun ida-ne'e. Ha'u sente i ha'u apresia ba relatóriu, Nune'e mós deputada Cedelizia dos Santos afirma, problema la'ós de'it ba ai-moruk, maibé sira mós enfrenta ba iha ekipamentus laboratóriu ba moras tuberkuloze nian, tanba ahi kuandu mate sira la iha jeradór atu uza, nune'e impede pesoál saúde sira atu kontinua servisu. La'ós lamentasoens, informasaun ne'ebé mak ha'u simu husi Laboratóriu Nasionál liuliu ba Diresaun Tuberkulozu nian. Sira mós hatete katak komisaun F wainhira halo fiskalizasaun, la halo mós ba sira ne'e fali. Sira iha preokupasaun barak. Tanba sira halo, sira uza medikamentu ou sira laboratóriu ne'e sira iha sasán barak ne'ebá maka sira uza risku mós ba ita-nia enfermeiru sira ou pesoál sira ne'ebé mak servisu iha laboratóriu tuberkulozu nian. I sira mós la iha jeradór. Wainhira ahi mate, entaun sai preokupasaun tebes ba sira, sira la iha, sira-nia jeleira ne'e la funsiona didi'ak. Tanba ita-boot hatene servisu iha área tuberkulozu ne'e risku mós ba sira-nia saúde. Ne'ebé sira husu ba, wainhira sira husu de'it komisaun F se bele halo mós fiskalizasaun ba iha ne'ebá, maibé se tempu mak la to'o, husu ba governu atu fó atensaun ba asuntu ida-ne'e. I ikus liu ha'u Nia mós husu ba SAMES, ho orsamentu retifikativu tinan ne'e, millaun 6 ne'e bele sosa ai-moruk husi Indonézia de'it, la presiza ba kompras to'o iha Índia, tanba molok ai-moruk to'o mai, balun aat ona no balun troka ai-moruk musan, ikus bele prejudika ba ema nia saúde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.